Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 1 tarík, 1 mac, 2025. Aijja bosóror cúrur din. Onorár muúntun aijja yá házir óilam kessú Arkanor ocántir hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óilde Bangladecór noya petition óiye dé Dhaktor Muhammod Yunuse añára Ruáinggare abbar yala noya gorí, Arkanor mazé no Mog terrorist, Mog furikká asé, etará loiyóre deal gorí, tarálla hotá hoiyóre Arkanor mazé Ruáinggare wabes goríbolla kessú tará biyasana gorédde, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar Arkanor zennán Aikkaf town asé sáittuwe, yiánor mazé giyóde hailla lóti amattó larái cúru óiye. Tóile ar last zaiyóre añárar Arkan Rohingya Salvation Army torfóttu ekkán post leikké Twitter account or mazé, yián añára onorár muúntun tulí dóriyyum. Tará Mog furikká iínoré, Mog terrorist iínoré hondilla gorí úñciyar goijjé dé yián onorá buzí faribá. Tóile age cúru gorí añárar sáittuwe Arkan, Arkanor zennán sáittuwe town asé Aikkaf. Aikkafor mazé yíanottún giyóde hailla lóti amattó bicí hóraf larái solér. Kiyólla híyan mazé larái gorér héen hoilé yar age de asé, yíanottún kessú din age, dui tin din age, Mog furikkár torfóttu ekkán statement leikké dé, onorá fottí ezzon Ruáingga báiyainde fúinno dé saiyó dé óibo. Tóile etará híyanor mazé tará sóuwan háttán hotá loiyóre tará statement híyan leikkíl. Éçe lastor mazé Bormár hókumotoré yó tará dhahaiyé, tuáñra añára loi boóiyoré Arkan añára yala 14wán town añára kobza gorí félaiyí, ar tinnán town asé dé híyan añáráre kúciye cúcundáne de félo, añára Arkanor mazé hókumot goríbolla híyan. Toi yiánoré furafuri inkar goijjé Bormár hókumote, yiánor mazé razi nóoiyo. Tóile razi noór héen hoilé hámaka Mogóttu larái gorá forer, Bormáttu yó larái gorá forer, héenolla bóli tará larái gorér. Larái gorédde yiánor fúañti fúañti tará de asé ze honó townor mazé Mog furikká iíne larái goríbar agottún tarár pablik zeéne asé Mog, etará de asé Mog híinoré arekkán zagar mazé lizagói. Zendilla foóila cúrur mazé tará Ratidhongoré kobza gorí baade Bútidhongor mazé larái goríbar cómoi Bútidhongottún tarár Mog pablik ziín asé beggúnoré loiyóre Ratidhongor mazé ligilgói. Toi abar tará Bútidhongoré kobza goijjé buli hoiyóre zar zagar mazé tará loi ainníl. Héndilla Mongdur mazé larái goríbar cómoi mazé yó tará larái goríbo dé añta asór Mog pablik ziín asé, iín beggúnoré loiyóre tará Bútidhongor hékule ligilgói. Endilla ehón Aikkafor mazé zettór mazé larái gorér, tarár pablik zeéne Mog asé, iín beggúnoré loiyóre tará oinno mikká zeikká néki tará larái nogoríbo, híkka lizaiyóre aijjegói. Tóile añára Ruáinggar pablik zeéne asé, tará bicí dhoror mazé asé ehón. Hás gorí tarár torfóttu bicí duniyar mazé zedún Ruáingga zati asé, iínoré duar aros goijjé baade yó e hóbor yián fura duniyaré zanonán añáráttu bicí zoruri buli hoiyóre tará hoiyé. Kiyólla héen hoilé mor báiyain, aziya añáráre koume hásorot goríyoré tará zodi ekkán zagar mazé larái gorér héen hoilé, ze honó dhái, ze honó dórmo goróiya zodi endilla táke héen hoilé, taráttu beggún ekku fúañti lari eron accíl dé zagar mazé, tará Mog ziín asé, iínoré be muthé lari aijjé dé, Musúlman IDP kemor bútore kessú asé, zar góror mazé kessú asé, foñte foñte eriya. Iín beggín de asé mori zaibar surot ógiyegói, larái yó bicí hóraf solér hísabe tará zaibollá rasta nofar. Ar kessú kessú báiyain zetaráttu túramura thiañ foicá accíl, iíne de asé zar górbari, zar femili eri kessú kessú manúic tará lori zaibollá Mog bagiré ódode, Mog furikká iínoré thiañ di zaibollá surot goijjíl. Endilla tará zaibollá surot gorédde zagar mazé yó tará monzil foijjonto foóñsi nofaré, zendilla tará Rengum zaibollá tará 200 lak, 250 lak thiañ di diyóre Rengum zaibollá rasta goijjíl, tará foóñsai dibo hoiyóre, liza di nofaré. Ek zagattú ar zagar mazé lizaiyóre durma eriyóre taráre dorbodor gorí féle. Endilla buli añára Ruáingga iín ar lami hémikká aái nofaillé, ar ormikká honmikká zagói nofaillé, taráre Mogé yó honó edhíkka gorí noóille, e Ruáinggar hálot hondilla óibo dé. Hás gorí Aikkafor mazé zeéne añár maa boin baf báiyain asé, iínolla fura duniyar Ruáingga zati añár hotá zetará buzór, etará dua goríba. Tóile mor báiyain, ehón aiyí Bangladecór zennúa ehón noya president óiye, Dhaktor Muhammod Yunus sáb, yó uggúa ar uggúa hókumotor manúic, zennúa Muhammod Jahangir, Muhammod Jahangiror torfottún giyói de hailla elan gorér, héndilla Arkanor mazé zennúa ehón noya hókumot bogorár, Arkan Army AA hoódde, hétarallói añára boitó sai, hotá hoitó sai, zendilla niki añárar decór mazé 10 lákor uore Ruáingga refuji boni asé, iínoré añára wabes Arkanor mazé dibálla hoiyóre, añára Arkanor mazé noya zennúa hókumot boiyér, ibálla añára hotá hoitó sai. Hénke hoiyóre tará Bangladecór hókumotor torfottún hókumote elan goijjé. Tóile yián ekká de añárálla bicí ocántir hóbor dóilla lage añáttu, kiyólla hoilé mor báiyain, yar age age yó eke eke dui tin bar lóti tará Arkanor mazé Mog terrorist, Mog furuikká iín loiyóre hotá hoiyóre añáráre dibálla hoi tará rasta goré, tará berkúl noloó. Íte zennúa Tuime Neng asé, terroristor lidar, híte nizor mukké hoiyé dé iín Bangili iínoré aññí loi nofaijjúm. Hénkoi yar age yó sáf sáf gorí juab diyé. Baade yó ehónottu amottú noiya gorí Muhammod Jahangir sáfe abar elan tuillé dé, mani añárar decór mazé, Bangladecór mazé zendilla Ruáingga, 10 lákor uore Ruáingga refuji ói asé, iínoré Arkanor mazé zennúa noiya hókumot bogorár, hókumot híbar mazé añára gosá dito sai. Hénkoiré tarár torfottún abas tuillé. Yiánor mazé añára Ruáingga zendilla siyasi goródda asó, elómdar ókkol asó mor báiyain, onoráttun demak diya foribó, onoráttun yiánor mazé ekkána gorí báfi saá foribó. Añáráre ei Arkan Army zennúa Mog terrorist asé, iínor átor mazé berkúl diya nozouk. Añár ekká de information hísafe hoóidde, fura koumor information onorá zani faribá. Añár ekká de báfana mozin, añáráre e Mog terrorist iínoré átot donor mani óilde añára beggúnoré doriyar mazé dhufái don. Berkúl Mogor yián loi no loibó yó, hoóiyoré gallán borbad di faribó, cuñçi borbad di faribó. Tará Arkan Army zennúa asé, tarár átor mazé aijjó dec no za, tará aijjó dec hókumot bogoré barattu no óiyo. Tóile kiyólla héen hoilé onorá forottí zai buzí faribá, onoráre aññí yala, añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army torfottú ki hoiyé? Yián ekkána gorí onoráre fúnai. Tóile aññí añár dhákottú ekkán screenshot dir, Twitter account-or, añárar Arkan Rohingya Salvation Army torfottú post goré dé uggúa Twitter account. Tóile e hotágan añárar uggúa murubbir áta buzá diya bái modode, añárar uggúa murubbi bicí sáf gorí buzá diye, onorá ekkána gorí fúni só. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army e Mog terrorist, Mog furuikká iínoré hondilla gorí úñciyar gorí diye, hondilla hotá hoiyé dé yián onorá buzí faribá. Aññí e murubbir hotá, murubbi uwar hotáganoré cúru gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruhang cóoror Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol, onorá beggún bála aramiyot asó bóli acá goromor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Azi óiye dé nuwa bosóror 1 tarík Januwari 2025. Onorár muntu ekkán post loiyóre házir óiyom. Yián de asé ARSA Freedom Soldiers bóli hoiyóre zibá Twitteror mazé account asé, ibár mazé leikké dé elan hísafe. Toi yiánor mazé leikké dé, hoóde zibá niki Indian Buddhist Terrorist Group AA asé, ítararé de asé de, mani añárar zaga yiánor mazé pablik hísafe zaga diyé dé untú niyeli zaibólla ARSAr torfóttu elan gorá zar. Aró lekédde, zodi añára hoiyí dé hotá kanun ókkol yar age hoiyí, ya hoiyí, iínoré zodi tuáñra no manódde óigile, e fúañti, e addasé, ere sapót goré dé ítara, añára ziín kaida kanun ókkol hoiyí elan gorí di, yar age ya, iínoré no manódde óigile, yíanor mazé tuáñrar zimma tuáñrattú luwa foribó. Hoóde añára lagatar larái gorí dé ibár mazé ekku fúañti Mog fara ókkol, báñgi giyé de óite gile, tuáñrar zimma yíanor mazé, tuáñrar zimma tuáñrattú luwa foribó. Iín de asé bicí icárar sáte hoiyé de hotá buzá foribó. Foóila sátor mazé buzíballa hoóidde onoráre, ziín niki Indiyattu dhoilla bodhoilla lalsí ókkol di Mog bagiye Indiyan Buddhist koum zibá niki asé, itaráre Arkanor mazé becá becí zagar mazé aní aní itaráre ki gorí diyé, fara buwá gorái diyé, zaga zobin ó diyé, badum maccá kuñure, kutta kuñure, kutti kuñure bil dahá diyé endilla ariya. Tuáñráre zaga iín diyum, gór iín tuáñráre diyé, endilla hoói diyé. Toi yián de asé ARSAr torfóttu hóbor faiyé, ítara zani faijjé, zaga bozagar mazé Indiyar Hindu ókkolóre, Mog Indiyan ókkolóre aní aní zaga diyé de yián. Étolla bóli yíanolla ARSAr torfóttu elan gorédde, íinoré zoldi añárar Arkanottú nili zaibólla bóli. Ar dusára nomboror mazé ziín ARSAr torfóttu kaida kanun ókkol niyalai diyé, íinoré ziín Mog sapotar ókkol asó, tuáñra zudi no manódde óite gile, éttor mazé añára laráir mazé, ehón lagatar laráir mazé así. Fúañti Mog bagi mariyum de eçé, ziíne tuáñra kaida kanun ARSAr no manódde asé, tuáñrar uddúa tosnos gorí félaiyum, motolob, tuáñrar fara tara zudi éttor mazé báñgi giyói, furi giyé goi, zoli giyé goi, honókkan ói giyé goi, tuáñra éttor mazé ki di no faribá, cekayet di no faribálla bóli agottú lóti duniyar muúntu ítara Twitter or mazé zanai dedde. Emotta mor báiyain báfi só, añára baáre baáre gana gair, baáre baáre báiyor báiyor etek gorír. Arkanor mazé Moge endilla onoráre yar age hoilam, Nefalottú ainné, Sri Lankattú ainné, Bangladecóttu ainné Mog, Indiyattú ainné Mog, zaga bozagat fara buwá gorái diyé, ítarar fuainnún, ítarar beçainnún loi de asé Mog bagir fúañti larái gorébar. Kiyá ítararé bil dehái duwa, zaga dibo, Ruáingar fara dibo, Ruáingar gór iín di félaibó, Ruáingar zobin di félaibó hoiyé de. Toi yíanolla ARSAye zani faijjé de tolla, ítararé zoldi nili zaito hoódde. Toi buzí faijjó né mor báiyain? Toi ar de asé Arkan Rohingya Salvation Army ye zedin kaida kanun ókkol niyalai der, iín de asé fottí uggúa Ruáingaye maniba, ar zedin Arkanor mazé zeto dhoilla koum asó, tuáñra de asé mani zaiba. Toi ar kiyólla, Arkan hoóde yían har, yar age boóut zone dhoilla bodhoilla hoóile har har de yían. Honíkkar noó, siríf Ruáingar. Buijjó né? Toi Ruáingar de tolla Arkan, yían de asé Ruáingattú eddur héçar modde eddur hímmot asé de tolla, Ruáingar maattú éilla éilla fuain asé de tolla bóli, aziya Arkanor zobinottú elan gorí di faredde. Mog bagiré honó modot nogoríba. Héndilla dhoilla bodhoilla decót de asé manúic ókkol aái Mog bagir fúañti mili larái goríbolla aiccó de tuáñra zoldi nili zogói. Hoi faredde kiyólla, duáñt bol asé dé, ar hímmot asé dé, ar asóli Ruáingar maar fua de tolla bóli Arkanor zobinottú yían hoi faredde. Hoi faredde ekkán wajá hámaka asé, yían onorá báfi sailé buzí faribá. Buijjó né? Toi añárattú sinta báfona goró, Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íballa fottí uggúa báiyainde dua goró. Ar de asé endilla aró boóut báiyainde dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoór. Bangladece hoóde Mog loiyóre kiyólla hotá hoór. Endilla Bangladece military loi kiyólla hotá hoór. Yíanor mazé boóut báiyainde boóut dhoilla sual ókkol gorór. Onorár báfa, onorár buzá goloti ór falla. Kiyólla muúntu thaim uggúa aiyér, íbar mazé Bangladece dekér, onorá nodekór. Mottú endilla hoitó mone hoór. Kiyólla muúntu uggúa thaim aiyér de, Bormar hókumote yó de asé elzam lagai no fare fán, endilla Mog bagi yó elzam lagai no fare fán. Ruáingalla, Ruáingar hókolla, Ruáingare de asé repatriation goríbolla añára Bangladece Mogoré hoiyí kobul nogorí, military hoiyí kobul nogorí, endilla duniyaré hoiyí, duniyai gúrai gúrai táke. Yián de asé duniyair muúntu hoói faribálla bóli, Bangladece yián añárálla bóli rasta goríyeré de, yián goríyeré eijjé de, yián hoitó mone hoór. Mor buzónor mazé yián aiyér. Onorá muúntu incálla hoóidde hotá iín dekíyore, buzíyore aibá, thaim aiyér. Endilla muúntu iín ARSAr torfóttu kiyólla lekédde. Mok fara uddá báñgile ettór mazé tuáñrar zimma tuáñrattú luwa foribó, ekku añára laráir fúañti. Ín kiyólla hoódde? Mok fara cére cére Hindu fara golai diyé. Toi ziín Hindu baáror, Indiyar Hindu, Indiyar zibá Buddhist asé, Indian Buddhist, ibár fara hoçé, Mok fara cére cére aksoriyot. Ettór mazé Hindu ín zodi niye, Indian Buddhist ibá zodi niyeli no zar goi de gile, mariyóre, báñgiyóre duñraibó de yían buzonor mazé aiyér de eriya. Ettór mazé Mok fara báñgi buli hoiyóre ki gorí no faribá? Tuáñra cekayet di no faribá. Yían hoitó sar de eriya ARSA r torfóttu. Buzí faijjó né? Toi fottí uggwá Rohingya báiyainde dua goríba. Ar Bangladecór zibá niki Nobel Peace Dr. Muhammad Yunus sáb asé, ibá yó de asé duniyair muntu elan gorí aiccí. Ki hoitó gile, hoóde añárar asé Rohingyar zibá niki lamba thaim dóra entezar gorí de íba añára gorí no faijjúm, indefinitely loiyóre entezar gorí no faijjúm. Tétolla añáráttu hoóde Rohingya ziyán niki mosola asé, yíanoré joldittú joldi hól gorí diya foribó, hól gora foribó. Eén hoiyóre de asé, íba yó Twitter or mazé leikké de dahá zar. Toi dua goríba mor báiyain, hár zagattú alhamdulillah bála óiyoré bekkín aiyér. Ettefak. Ji, ji, mor báiyain, beca beci cúkuriya, hás gorí onorá fúno de yíanolla, koumolla sintar fikir goró de yíanolla beca beci cúkuriya gorá zar onoráre. Tóile mor báiyain, onorá ehón buzí faijjó né ela? E murubbi uwar hotá diyán fúnaiye onoráre sáf gorí buzí faribólla. Ehón zennó Bangladecór hókumotor torfóttun Mok furikká, Mok terrorist, iínoré uddún añára Ruáingaré wafesi goríbolla hoódde, yíanor maáni ki onorá buzí faijjó né ela? Yíanor maáni óilde ekdin duniyaye dóille yó añáráre Bangladecór hókumote juab di fare fán. Añára Mok terrorist híinoré uddú hoóilam Ruáingaré wafes goríbolla, ítara nóolo. Bormár hókumotoré hoóilam, nóolo. Duniyaré hoóilam, gorí nóde. Añáráttu ar honó rasta nái. Añára 10-12 lak manúic iínoré keéngorí zindigi bosór rakíyum, ettínor ekkán Bangladecór mazé. Hétalla añára yían goijjí de, yían ekká politikal mamela eriya. Muúmikká zaiyóre dahá zadde, incáalla, Bangladecé yó fully full añárár sáñtor mazé aibó de yían dahá zar, tarár kissú hotábattárattún, tarár kissú hál haliyotottún dahá zadde, tará yó añárár hazor mazé aibó de yían. Tóile añárár Arakan Rohingya Salvation Armyr hotá keén laiggé ela? Tará úñciyar gorí Mogoré kiyólla úñciyar gorí di faijjé yían soógoi ela. Giyói de hailla yó 31 taríkor din 12 macór, giyói de bosóror 2024-or 12 macór 31 taríkor din statement niyalaiyé de ARSA torfóttu Twitter account or mazé leikké de héçe yó zennán Mogor torfóttu statement leikkíl yíanor juab sáf sáf gorí diyé. Tui hondilla gorí baár decóttun sífuarilla manúic dahór, tui hondilla gorí Arkanor mazé hókumot búa gorór, cópponot no dekíc, ziañta ziañta boói cópponot no dekíc hénkoi cúndor gorí juab diyé statement híanoró. Tóile yala aziya ki hoiyé de, noiya bosóror cúrur din, sóotta aite zar zagar mazé tete zoogói. Zennín añárar Ruáingga maa bóinaindór zaga, añárar zobinoré, añárar górbarire tuáñra Indiyattu, Nepalottú, Sri Lankattú, Bangladecóttu héndilla Mog ókkol, Boddó dórmo maniya ókkol aní aní añárar górbarir mazé, añárar zaga zobinor mazé taráre zaga diyoré raikké. Añárar murubbi uwáye hoó fán zendilla niki kuñtte kuñre bil dahá hoó héndilla. Tóile sóotta ade úñciyar gorí diyé de, tuáñra neeli zogói kiyá, añárar báiyainde endilla mara marer, onorá Arkanor bútore telifón goillé, héndilla bái beradar loi hotá hoilé, buzí faribá Arkanor hálot hondilla soler de yían. Eén ekkán din, sairgán fañssán zagar mazé larái noódde héen ekkán din nái. Mondhút ki, Bútirongot ki. Aró muúmikká thaimor mazé onoráre thaithel só, ebbe hítara sábut só onorá dahá zaibou, fúna zaibou. Bútirongot mazé zennán théna makkánar mazé maijjé, Yiánoré añárar kessú báiyainde, supporter báiyainde enkor, tará directly kobza gorí félaiye, zaga yián loi félaiye enkor no. Añárar báiyaindettu kobza goríbolla aijjó time yián no aiyé. Añárar gíne aijjó maribó de. Mari dóngco goríbo, mari dóngco goríbo, ledar fedar gorí dibo de. Añárattu kobza gorí híyan mazé tíyaiyóre añára yián loiyí, zedin hoiyúm hédin añára Arkan guñçaré ekku mazé loiyúm de. Acá gorómor de onorá aijjar añár hóborottún kessú hotá buzí faijjó. Hás gorí lastottún ó hotágan abbar hoó zar, zenin Saitor mazé, Aikkafor mazé añárar Ruáingga maa boin baf báiyain asé IDP kemot óite ar Aikkaf guñçar mazé, iín beggúnolla añárar decór baár kúle zetará asé, añár murubbi ókkol, onorá ekká dua goijjó, tarár hálot beci fedara. Tarár torfóttu beci gorí duar aros goijjó, beci gorí dua goríba buli acá gorómor. Hás gorí añár video eddúror mazé fúrai dir. Añár video sóiya ar fúnaiya onorá beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.